Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Mi antaŭĝojas ĉi tiun filmeton, ĉar la sperto estis magia. Kaj mi vere volas kunhavi ĝin kun vi. Mi havis la bonegan oportunon viziti Monkey Jungle ĉi tie en Dominika Respubliko. Chuck kaj Candy Ritson, emerita paro de Nashvillo, Tenesio, vizitis Haition kaj estis frapitaj de la malriĉa nacio. En 2008 ili formis la Haitia kaj Dominika Helpa Korporacion en Domingo. Per tio ili kreis senpagan medicinan klinikon por dominikanoj kaj haitanoj. Ili planis helpi la homojn, kiuj loĝas proksime, sed ankaŭ aliaj homoj aŭdis pri la kliniko. Tiom multaj homoj alvenis, ke antaŭ la fino de 2009 ili rimarkis, ke ili bezonas ion por pli bone financi la klinikon. Kaj do ili decidis malfermi simian kaj ziplinian sperton. Pro tio en 2013 nova dentista kliniko malfermiĝis. En 2016, post uragano Matthew, Chuck kaj Cindy flugis al Haitio por alporti provizojn. Provante reveni al Domingo, ilia malgranda aviadilo estis kaptita de ŝtormo kaj tragike ili neniam revenis. La bona laboro, kiun ili faris, daŭras per Monkey Village kaj la senpagaj medicinaj klinikoj. Kaj nun ni rigardu Monkey Village. Unue, mi ne scias kial mi diris Monkey Village, Monkey Village. La nomo estas Monkey Jungle. Estis ĉirkaŭ 45 minutoj for kaj mia amiko veturigis nin per motorciklo. La vojaĝo estis iomete freneza, ĉar la stratoj estas ege ŝtonaj. La loko estas bela kaj estas en la montoj. Mia patrino estis ege feliĉa. Rigardu la montojn, bela, ĉu ne? Ni devis atendi iomete, sed estas bone, ĉar vi ne bezonas rezervi specialan tempon. Fine ni trairis la pordegon kaj vidis niajn unuajn simiojn. La viro, kiu laboris tie, diris, ke ili vidas nin kiel arbojn kaj ŝatas manĝi ĉe la supro de la arbo, kie ĝi estas pli sekura. Do ili manĝis la semojn, kiujn ni donis al ili, sur niaj kapoj. Vi ne rajtas karesi ilin, ĉar ili ne ŝatas tion, sed ne gravas. Ili estis ege dolĉaj kaj tute ne timis homojn. Mi ankaŭ volas diri, ke ĉi tiu kostas nur 28 dolarojn. Oh, you're so good. Simioj estas la plej ŝatataj bestoj de mia patrino, kaj ludi kun simioj ĉiam estis unu el ŝiaj revoj. There's the monkey in the, okay, from Costa Rica. They're from Costa Rica? Exactly. They Ni pasigis multan tempon kun la simioj, sed tiam venis la tempo vidi kelkajn pli grandajn. So Josh is 32 years old, guys. He's from 32. 32. He's from Africa. Oh, yeah. Ĉi tiuj simioj estas pli danĝeraj, do vi efektive ne povas tuŝi ilin. Sed ni ja donis al ili sunflorajn semojn. Ili ne tre ŝatis la virojn, sed ili amis mian patrinon kaj mi. La sperto vere estis magia, kaj mi tre ĝojas, ke mi faris ĝin. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Se vi volas doni monon al Monkey Village, mi metos la ligilon en la tekston sub ĉi tiu filmeto. Ĝis!